facenti. Bene, brindiamo. Salute! Un atimo, l'è rivà a metà circa. Sì, l'ultimo strofeta. Prego. Il luminare è stato smentito e dalla sua diagnosi sei libero. Cogli i doni di quest'ora lieta e lascia le cose gravi. Bene, possiamo brindare adesso? Un atimo che ghe domando. Don Severino, galo finìo o galo qualche altra novità? Ma mi quelo che gavevo da dire, go dito, dire la verità. E alora adeso podemo bere. Bene. Bene, brindiamo! Salute! Scuseme, ma vojo saver se go da inpisar el forno. Ma è proprio questo il momento! Oh, Gisella, Gisella, non andare, vieni qui, vieni, c'è un calice anche per te. In fondo sei stata tu a soccorrermi, non è vero? Ah, sì, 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 me lo ricordo ben. Eh, sì. E gaveva un folpo che gaveva man dapartuto. Bene. Allora? E dunque, senza indugio, brindiamo! Salute! Sior cuoco, vol la parola, vol parlare un atimo con lui. Vabbè, certamente, potrebbe essere, non sarebbe nella... Ah, sì, no, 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 no.